Bible apam akha yangngarumsa. Nathumna yangngaikha Psalm, Laa kapi kasang 42, Psalm number 42 li tharkhuimido. Laa kapi kasang 42wui number 1 eina pākapta, tākatang chāda akha eina pātākha, hili kapida khalei hi khipākhala jiakha David awunga ana kapina. Ina verse akhamang arui pāshoka, verse 3 chi pāshoka. Ngashun ngayā iwui chārana kashakazā sāi. Mibingna ili ngahānchinga, nawui Vare kali leikhala? David awungana kakapina. Where is God when you need him? Varivarali nana darkar sāmeikap kachi atamli, Varivara chi kachili leikhala? Varivara kachili leisākhala? Varivara kachili vāhaokhala? Kajina, arui ngathor eina shimei kada matuingai tuipong hi. Marakhali mikumo ithum hi okathuili leida khalei mikumo ithum saikora hi thāda go through some trials. Chāngkhayang kachi hi mikumo ithumli leisera. Mi khipākha ili chāng mayangmana kaji maleisāmara. Kakhanang kakazā einala, sinā lupā lan einala, apong ngatei ngateida mikumo ithumli chāngyangda khalei hi, kachot kachāng ngatei ngateida ithumli trials, chāngyang. Kachikathāli va teokha kha severe sāmeida, kha sakmeida, kha chotmeida. Atam chitharan mi kachungkhana Varivara kachili vāhaokhala? Varivarana mathei jila? Iwui mirinli shokda khalei, ishi shimkhurwui mirinli shokda khalei, Varivarana mathei jila? Why? Khiwui vang khala? Khiwui vang eina iwui mirinli hithāda rāshokhaokhala? Khiwui vang eina ishi shimkhurli hithāda rāshokhaokhala? Kathā kahai khala kaji hi, mikumo ithumna trials ithumli chāngyang chitharan, ritna kahai chitharan, maphungkharar chitharan, Varivarali question sāi. Mi kachungkhana question sāi. Ina darkar sāmeikap kachi atamli iwui Varivara kachili leikhala kaji hi Davidna Psalm number 42 wui 3 hili kapā chitharan, Varivarali Davidna question sāda khaleina va. Hili pākha day and night jida. Ngayāpilala, ngashun kazing horsālala, Varivarana kachili vāhaokhala? Varivara, ngashunlilala, ngayālilala, chārana khamkhui sālaga pida leidei va. I hi Israelwui awunga dei. Israel katongana katheiya mi akha dei i hi. Israel Saul awungana thānlaga mashaothatkharar giant, akhala kahaiya Goliath, ali shaothat kahaiya mi akha dei i hi. Israelwui awunga akhana. Ina arui ngalungkhur hili ngashun ngayā chaplaga, chāra khamkhui sālaga pamda khalei. Why? Khiwui vang khala Varivara? Khiwui vang eina iwui mirinli hikathā hi permit sālaga hithāda rāshok ngasakhala? Varivarana kachili leikhala kaji hi Psalmist kapida khalei paina kakapina va. Awui mirinli, awui mirinli thāda very low point, nemmeikap kaji, phara thāda ngaleili wukahaina ngoda khalei atam, David awungawui mirin, ana ringphākahai nganuilaga, avāvawui shimli leilaga, yao Sharon mang shimlaga, yao homlaga lei, kachāng eina homlaga ana ringrāwui mirin hi, arui ana kapida khalei 42 hi, awui mirinli lowest life, nemmeikap kaji, ngaleili ngawolaga, chotchāng akha eina ringda khalei atam. Ithumla ning mangashar akha arui atam hi mathā atam maningmana ithumla thei. Okathuili harmao, kokmao rālaga, har katonga thiyawui kokmao rālaga kok chungkha thida lei kaji aruila mayaoda lei. Mimao rālaga, mi hithāda thihaowa, mi hithāda kazāda lei kaji mashāngayaona, kapangda. Pangda mashāngayaona. Arui atam hi pandemic COVID-19 SARS-2 da kathei hinala, okathui hili mimao mathang mathang mayaolaga India manglila ara 8 million langhaira, almost 9 million kara, 10 million kara. Manipurlila kathi kasā hi kachungkha shokhai. Ayāla, achila, mi mati phangā, mati phangā thishonda. Kazāda khalei mi hila henkashonda. Kadaila rai papamda lei. Maching chamlāka, ithum kayāngli kashok chitharan, khi shokni khala kathāni khala matheimana, malung ringa. Iya kathā kahai khala, khiwui vang khala, kaji hi Vareli kathei mibingnala, makathei mibing kachungkhanala ngahānda lei. Khiwui vang eina aja rāshungda kazāt hiwui vaccine, Varena mikumoli reveal masāmi khiwui vang khala kaji question mi kayākhanala ngahānpamda lei. Vaccine hi phāshok khavai Vareshi nao kayākhana Varelila seihā sāpamhai. Kha hi Varena ngathumtit kahai thāda leida lei. Kayākha success sāni khala matheimana, ajawui newspaper li yangakha ara, COVID-19 wui trial sālaga pai otsak kahai chi matheithura. India la ara 10 million shikhalangda ajawui zingkum hiwui mangā hili vaccine hi haophok haora kaji kapida lei. Kayākha eina tangda vaccine effect sāsāni khala matheimana. Okathuili apam kateina mi kachungkhana vaccine hi kashoklaga ara vaccine hi trials, first phase, second phase, third zangva masāra, second eina sākahai leida lei. Ta arui zangva mimao hi vaccine hi kavai ta hi pura phāchaowa kajiwui vaccine chiva maleiranga. Hithāda mikumo ithumwui mirinlila ning mangashar akha, as a believer, Vareli shitkasanga mi akha sāda, Vareli shitkasanga yaohoma akha sāda, Vareli shitkasanga deacon la akha sāda, ava avā youth member akha sāda, Vareli katheiya mi akha sāda, kala matailāk eina shitkasanga mi akha sāda, ithumla ning mangashar akha under depression. COVID-19 na mi yangtheimeithui kaji kazāt hi depression hi one of them akha de. Ningli thāda machuk phapha, depression sā hi. Ningwui kazāt hi sālāka. Chieina depression hi ning mangashar akha ithumla lei. Ithumwui mirinli thāda struggle kayākha, doubt, ningkhamong, fears, khangachee. Hibing hina ithumli khuinam kahai tharan, ithumwui shitkasang hila Vare ngazanda ngasak. Vareshibing ithumwui shitkasang hila ngazanda ngasak. Chieina Psalm number 42 hi kasai kapā kha, hi khi atamli Davidna kakapi khala jilakha, anaomayara, hi khipākha maningmade, anaomayara Absalom. Absalom hi awui naomayara de. Davidli awunga sākasā wungpamwui eina exile sāngasak hailaga, anaomayara hina avāvali kasham hailaga, naomayara Absalomna avāvali rebel sālaga, avāvali shaothat khavai Israelwui alungli kaipakta group hi avāvali kashur kaikha, Absalomli kashur kaikha, da shokkahaina wo. Chieina ara Absalomna avāvali shaothat khavai wungpam khuilaga shaothat khavai David hi yamzatda khaleina wo, lungkhurli mathumzatda khaleina, yamzatda khaleina. Chithāda leida khaleina wo, awui mirinli danger sālāk kahai. Absalomwui eina yamzatda khalei atam hili kakapina. Avāvali ana, Bible revolt against King David. Awunga hili David, Israel, Varivarana khamiya thao yangmikahaiya Israelwui awunga sālu kajiya apam hili shaothat khavai sāhaoda, rai sāhaoda, vānaoli, chiwui vang eina, kathāda inaoli shaothat kazangra khala da naowui eina yamsā, yamlaga, pharar mahongli, kutumlaga pamda leina mo. Hili yangsei ithumna, Bible li khayang chitharan, awunga hi, David hi ichamchamlāk kahai awunga maningmana. He was a great king. A hi hakmahālāk kahaiya, okathuina katheiya awunga akhana David awunga hi. A hi Bible na kahāng, a mighty warrior. Raili la pimang kahaiya mina. Saul, Israelwui ngachaili awunga kakapang chitharan, mi katonga hi kachungkachai Saulwui yarthuili lei jida. Mi fit sālāk kahai. Chieina Samuelli hānglaga Saulli awunga sākhavai kakapang. Kha Goliath, PhilistineWui Goliath li mangashungra mada, machihaoda. Saul awungana thālaga Israelwui alungli mashungshap khipā maleimana. Kateowa David raili la experience khaleira kaji, Varivarana ngasomida, hakmahālāk kahaiya mi katongana khangachee Goliath, feet 9 kachui mi chi awunga David hina shaothatda. A hi warrior, rai kapinga akhana. Rai kapinga akhana. Kha awui wungpamkhong eina ali exile sāhaida, nowhere to return. Kathāda laluishitra khala kaji phap matāla leida khalei. Ithumna machuk yangsa. Achiwui atamlila, naongarāna ava avāli respect maleila, ava avāli pāngkālaga, even naomayarana avāvali shaothathaowa ji, chithāhaowa ji, chi hi shokta lei, shokkapta lei. Chithāda shimkhurwui alungli, khangateiwui problem maningmana, shimkhurwui alungli problem shokta lei. Davidwui shimkhurwui alungli. Hithāda latungkhavai apongla maleila, ana kharar mahongli, lungchi lungkaili mathumlaga awui shipaibing thānlaga zatda khalei atam hili, ana phaningungva azing hili pākha, he longs for the house of God. Varivarāwui shimli vālaga, Varivarāli khokharum, Varivarāli seihā kasā, Varivarāli phukaphayā, katong kaji phaningunglaga a miss sā chidala. Ajawui COVID-19 kharā hi eina, ithum church member kachungkha, church kāngai sālala, church li marākharar kachungkha leihai. Kaikhava rālu chilala, makharāla zangpamhai. COVID hili phenlaga marākhangai mi kachungkhala leipapam. Aja attendance mathālākda lei ishiwui church, COVID wui alung hili kakharā hili attendance mathāmeikap kaji aja kasāda lei. Thālāka, yangmamānsa mi chungna phalunghaiakha, kaikhava ngasāsālu jipai, kha aruila pamkhavai chaka leida lei. Hiwuili yangakha thāda ithum thāda kavā paifurda iva shitsanga. Hithāda awunga Davidla Varivarāli khorum kasāwui eina, ala kharar mahongli sānglā pamsāthaoda Varivarāli khokharum, Varivarāwui shimli vālaga, Varivarāli masot khami phukaphayā katong hi miss sā chidala, miss sāhaoda, ya, Varivarāwui shimli vākhangai, Varivarāwui shimli latungkhangai kaji hi awui desire na wo, awui desire na, awui ningkachāngna. Kha machuklui machuklui jiakha Varivarā hi awui eina tālāk eina kathei thāi. Mashun ngayā, Bible na kahāng, day and night, mashun ngayā, chārana khangkui sālaga piya Varivarā hi, kaji hi Bible hina shākhida ana mida leida. Mashunla ngayāla chārana khangkui sālaga piya. Varivarāna hi nowhere to be found. Na hi maleithuhaida, iwui eina tāthuihaowa kaji hi Vareshibing ithumla, nali chān khayang rā chitharan, ili trials, nali trials rā chitharan, kateokha severe sāhaida, Varivara maleithuwa, Varivara hili interest maleithuwa, kathā kahaikhala Varivara hi chang kaji hi ithumla ning mamasharakha, chikathā question hi rāpai. Chieina Davidwui mirin hi eina ithum tamkhuisa. Ithumwui mirinlila, ithumna seihā kasāwui mirin hi eina khalada ringkahai chitharan, ithumwui shitkasang hi teoda mamānlaga, ithumwui shitkasang hi ngazanda mamānlaga, ngazanda mamānlaga, naolāk eina Varivarana kachili vākahaikhala, ina seihā sāsālala, nana mashākhami thai kaji hi feel sāda, Varivarawui eina khalada ringkahai chitharan. Chieina Davidla a nganuilakha wui eina haophoklaga, yaohomda leilaga, yaobingna shangkha chili yaobingna tukshai khavai, shangkhana yaobing chili tukshai khavai rākha, shangkha khamor eina, ramfa khamor eina, Varivarana ali pangshap sangmida, vākankakhui, Varivarana ali ngayurrāmi kahai, Saul awunga ngayuishida ali shaothat khavai kazei eina pharlala machingasakmana, mazingasakmana. Goliathli ngarar khavai vālala Varivarana nganingmiya. Varivarana awui michang zangshonda lei kaji theiching kaji David eina tangda, eina tangda, Varivarana ili mangasomithuwa kaji hi doubt lei jidala. Varivarali nganailāk eina kharinga eina tangda doubt lei jidala. Thākha na i kathā marao lei. Nali ili chān khayang atamli ithum ning mamasharakha, ithumna hi rāpai. Ala awui mirinli reflect sāna wo. Varivara, iwui mirinli nana hiring khangasomi rāmi kahai. Ya, ara i khararla rarphok haira. Awui naomayara Absalom ara, yaron kaphālaga, awunga kangpai kahaila mi kathā atam hili David khararla rarrai. Milāk kaji thura ara. Na kachili vākahaikhala, Varivara, kaji hi ana question kasāna, verse 4 chili pākha. 4 chili pākha. Ina iwui ning kakhala tharan, hibing hi phaningunga. Yarui ashangkhana phanit sālaga ringkaphāwui kapao, kala ningkashiwui lāsā eina ngasoda, ina yaruili kathāda ngayur zatsā, athumli kathāda khorumshimli thanvāsākhala kaji, chi. Ana awunga sāda leida leilaga, yarui ashangkhali kathāda thanlaga ringlaosā, kathāda ringphāsā, khorumshimli mibingli thanlaga kathāda khorumsā, katonga hi phaningung jida Davidna, awui mirin yala reflect sālaga phaningungda khaleina wo. Chieina verse 11 chili pātākha, "Why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted within me?" Kaji hi, Varivara ana question sāda khalei. Khisāda sikafu khala, O imanglā? Khisāda iningli chingri makahai khala, kaji hi a khalatta ngahānda khaleina wo. Kala verse 8 chilila pākha, a khalatta ningla chota, a khalatta Varivara kachili leikahai khala dala ngahāna, kha thāsālala a khalattala comfort sāi. Ithumna Joshua chapter 1 wui verse 5 chili pākha, "There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail thee nor forsake thee." Nana ringda leilakha, eina tangda nawui mangāli mi khipānakhala pamashungrarmara. Ina Mosesli ngasokhami thāda, Mosesli ina zingkum tan hirang khangasokra thāda, inala nali ngasomira. Ina nali kalikha eina tangda fail masālākmara, horhailākmara. Ina nali kalikha eina tangda horhailākmara, ina nali ngasomichingra, nor forsake thee. Ina nali horhai masālākmara kaji hi Varivarana tuingashit sāngai. Kala Vareshibing ithum hi phaningungasei, Hebrews chapter 13 verse 5 chilila pākha, "I will never leave thee nor forsake thee." Hi shitkasangabing ithumbingli kahāngna. Jishu Khristali awui ashee eina lokhui kahai ithumli Varivarana hāngda khaleiva, Jishuna hāngda khaleiva, ina nali kali kahaina nana nganothailākmara. Mei thei, ayā chonthang, achākum, achāhon, nawui shimkhurli rākashok, nawui shimkhurli shokda khalei problems, nana phungda khalei problems. Mei riti thei, ina purpose leilāk eina kasāna, nali chāng khayangna, thukmei khavai, ili nganaimei khavai, nali chāng khayangna, kha hi theilu kajiya, ina nali kali kahaina nana horhailākmara, nor forsake thee, nganothailākmara kaji hi Hebrews chapter 13 verse 15 hina shākhuilu, Vareshibing ithumbingli. Kala Psalm number 37 verse 25 chili, awunga David 42 kapida khalei, Psalm number 42 kapida khalei paina kahāng, i nganuisāya, ishāvāwui shitli pamlaga, shairam mao kashinglaga, tingtheila huilaga, yaohom zatda leilaga, paina Varivarana ili yurmi i theiya, ara i rarhaira, thiki jihaira, i asālam rāhaira. Yet I have not seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. I nganuisāya, i ara rarhaira. Ina hiram kaokthui kharā hili khamashung khangaronga mibingli Varivarana horhaira kaji matheimana. Matheimana, matheingayaomana. Kala awui ararāzābing, awui naongarābing, mili pokazā, pikhani pokazā, matheimana, matheingayaomana. Hi Davidna awui mirin experience sākahai kakapina wo. Hi Davidwui atam mangli apply sāmana. Aja ithumwui atamlila, nana Varivarali theila, nani preigaharna Varivarali theila, nawui naongarā china mapozāmara. Mapozāmara. Kathāna sāra. Yurwui kathāna sāra. Yaruiwui kathāna sāra. Officer sāra. 1 plus 1 equal to 2 kaji thāda, Varivarali katheiya ava avā equal to naongarābing chi mapozāmana. Khamung sāra. Varivarana masomira. Hi Bible wui formula na wo, maths wui formula makhayon, makhangui thāda Bible wui formula hila mayonmana, manguimana. Khani ngarumakha matina. Kathum maningmana, akui maleimana chili. Naongarābing, yaron ngalābing, aruiwui eina Varivarali nana phālaga, Varivarali nana nganaida ringakha, akhama nawui mirin chi phāmeikhara. Akhama nawui mirin chi athei chungmei matheira. Khiwui vang khala jilaga Varivarawui tuina, Varivarali phālu. Phāpaida leilaga, samphangpaida leilaga, ngarokpaida leilaga Varivarali phālu. Varivarali phāki kaji atamna. Kazāt hili panic sālaga, ithum ngachilāk eina leiki kaji atam maningmana. Mei, mashunga, ithum precaution la sāra. Government leidalei ithumli, ithumli government wui SOP hithāda chila leidalei. Chilila makānkhavai sāra. Above all, Varivara leidalei. Shitkasangabing ithumbingwui vang Varivara leidalei. Varivarana ngākmira. Varivarana ngachonmira. Ili hānglu jiakha, kazāt hiwui vangva, vāra vang tarākha hāngchilu. Maleimana. India li kazāt rāida khaleiwui percent hi arui ngathor ina yangakha, hungmayakha 92% rāida. 80 million, 8 million kazā kahaiwui alungli rākahai hi 92% akha, arui arui kazāda khalei machungmana. Kachungkha china rākahai. 92% rāida khalei kapai maningmana. Manipur lila thang kachida, mi 300 positive sāla, 250 rāida lei, rākakhui lei. Kharai hina chungmeikharda lei. Chieina ithum hiwui vangla kachungkhala panic masāsei. Hi kasā hi ithum economy lila kachungkha down sākahai lei. Country kachungkha effect sāi. India hi one of them. India hi ara rāda machākha recession chāmrei rālaga. India kathā hili newspaper aruihonli pākha Bangladesh kathā hi East Asia wui alungli thakmeikapta develop sāda lei, reisangda lei akha sā. Bangladesh kathā India na mei theimi sai. India hi ara rā zingda haira te. Po kazāli. Thāda ngazan khangai ngazanda tāmamanda lei. Ithumwui church bingla, ithumwui church bingla yangkhavā chitharan, ajawui pandemic hina ithumwui church wui function mang maningla, even lansin pongdila, thāda recession kharā thāda tāmamana. Even half, tangkhai, khare samkaphang income wui eina tangkhai tākahai chila leipapamhai. Ithum apong akhali yangvākha family wui income samphangda khaleiva, ajakum samphangda khalei chi project ithum samphangserda lei. Chieina yaruilila hithāda hikathāwui atamli ina tanja huila ina remind sākahaiva, coming Sunday hi Thanksgiving Day. Tangkhul Baptist Church Chekonwui Thanksgiving Day ithumwui journal calendar lila sangserda leira, ithum phaningda leira. Vareli ningkashi khami zimiksho. Zingkum akhawui alungli ya Varivara, iwui shimkhurli, church member ithum saikorali Varena ngasorāmi kahai da Vareli ningkashi khami atam chila rārāda lei. Rārāda lei. Chieina Job la, ithumna Job wui mirinli phaningsei. Job hi, he lost everything he had. Awui mirinli awuina da leikasā katonga shimānkahai. Katonga shimānkahai. Ana Vareli huishongla, yāshongla, khanukshongla, mangāshongla, kapai matheimana. Vareli leida khalei sign matheimana. Vareli leida khaleiwui sign matheimana. In the verse, Job chapter 13 wui verse 15 chili pākha, "Though he slay me, yet will I trust in him, but I will maintain mine own ways before him." Varena ili shaothatngaida shaothathaisālala, iva ali shitsangra. Iwui standard, ina Vareli shitsangda khalei iwui standard, Vareli ina shitsangda khalei hiva iva maintain sāra. Kachi hi Job na marālāk eina, Job chapter 13 verse 15 chili pāda lei. Awui mirinli ana kachangkhat phungda khalei, pheiwui eina haophokla, kuikashungda moksāshunglaga, patlāli ngaleolaga, minala machor mashorlaga, shakei, awui naongarā katonga thihai, khili kachili, hili chotkhami kachili vāra khalei. Varivara hi awui vang millions miles away. Million, million tāda leikahai thāda phaning. Kha Job na awui shitkasang mararhailākmana. Job na awui shitkasang chi Varivarawui eina mararhailākmana. Ithumna zingli pāda kha, "For I know that my Redeemer liveth." Ina thei, ili huikhamiya, kala ili matangkhamiya, iwui Varivara ringda lei kaji hi ina thei. Ithumna Job wui Bible hili akupla manikhyang chitharan, Varivarana ali khareli mikahai chili double, naongarābing eina tangda, shakeibing eina tangda, Varivarana ali shitkasang chāngyangkahai chili, mataikhamei chi Varivarana ali ngarumsangmi. Leikashiyabing, nawui mirinlila, iwui mirinlila ningmang sharākha, kasāra, Satan, mik eina makathei apā chi, ana rālaga nalila chāngrāyangra kho. Ilila yangmi, nalila rāyangra. Chāng, Varivarawui khamiya khuilaga nali rāsāzangra. Chāngyangra. Apong ngatei ngateida yangra, trials ngatei. Nawui cross, iwui cross, ili Varivarana chāngyangda lei ngatei. Chipee china nali rālaga chāngrākhyang chitharan, Varivarana kachili vāhaolei da mangahānāsa. Athang ina hāngngaida Varivarawui ithumli ngasochingda lei. Varivarava ithumli ngasochingda lei. Ithumli guide sāda lei, ithumli direct sāda lei. Ithumwui mirinli trials kayākha rāsālala, Bible li again and again proof sāda lei. Joseph awui mirinli, ana kachot kachāng kayākha phungkhala ithum awui khararchan thei. Kachotwui tungli, chinaongarāna ali yangshihaida, Ishmaelite bingli yorsang, chiwui eina Potipharna lo, chieina phatopli vāpam, tangmang tingkahai phatop chili pamlaga, Varivarana ali akhama kahaka sākhavai shongfa semda khalei chi, a matheivāsāmana. Awui mirinli a mashoilākla, ya, Varivarana kachili leikhala da phāda leira. Varivarana ali haklāk kahai plan akha sāda, even prison wui eina, phatopwui eina yamshoklaga, chiwui eina escape sālaga, hakkhameiya malei chiwui Prime Minister akha ngasāda, Joseph awui mirinli. Varivarali a morhailākda khalei chi. Chieina leikashibing, atam hi mamathāmana, theiya, Varivarala theiya, Varivara leiya, Varivarana ngachonmira, nawui shimkhurli, iwui shimkhurli Varivarana ngachonmira. Ma, ishiwui church member kachungkhali COVID-19 na rāsāzanghaila zanghaira. China maram sālaga, ithumli ningchot ngasakhai, chara tang ngasakhaila leipapamhaira. Yet, chithā sālala, ithum mashitkasang hi mashitaila, asai. Varivara leida lei. Varivarana ngachonmira. Varivarana pangshap sangmira. Ithum thangkha mathangkha overcome sāra. Kazāt hi hithāda leishon kachimara, Varivarana reveal sāda kānthuihaora. Aja nawui shimkhurna, iwui shimkhurna face sāda khalei problems hi hithāda leiching kachimara. We shall overcome. Ithum thangkha mathangkha hi overcome sāra. Tangmang ching machimara, kazingro ching machimara, kazingham rāsāra, zimiksho rāsāra, atam chi maraisa. Varivara nawui eina tāthuikahai maningmana, Varivarana ishi shimkhurwui eina tāthuikahai maningmana, Varivarana chāngkhen. Okathui hi, achithek mati yangkhavā chitharan, thalāk kahai atam maningthura kaji ithum tongna katheina. Hikathā atam hili ithum malungla ringna machiasa, kha ithum shitkasang hi Varivarali mida, Varivarali mida, chiwui athishurda ithum mangā shong, mangā muivālaga ithum ringkhavai sāsa, kaji hi arui ngathor nathumli shimeikhada encourage sāngaina, nākhuikahai nathum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu.